Kulandirani pano pa Lahiri K TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ifa Lahiri K TV veserani uthengawo mpaka kumapeto ndikutulapo message yomwe takupasirani. Tapangani like, share komanso subscribe. Inu musandiyankhulitse pambali zachitika ku TPP running mate wa TPP osankha Peter Mutharika kuti running mate yake ndi Jane Asa sono chikukukhuza ndiya maisendo MCP maisendo IUTM mukulimana nza ku TPP chifukwa chani panganiza kuchipanizana kaya Peter Mutharika ndiyo kalamba masapota ake akifeta mukonda kaya Jane Asa chani sachile chani ndi watu musathe mawayo tikuzo kulumna china kupasula drama kuti running mate akasankhidwa muyambe kulongola ma social media ngati TPP za kunyasa ayi amene kulongola usa TPP ayi a TPP zili bwino avomeleza munthu ukapanga chibwezi kapena ukamafuna kukwatira mkazi wotaliyana kale umakhala kuti ana oso wakonda ife chisankho cha Peter Mutharika timakhala kulinasana nachonso sitingasuse timakhala kuzana nazo moto basa Alole akane ndinanena kale kuti MCP sikuwina chisankho chikubwerache ndipo mamene wawamu wakhulupirira Malawi nonse koma MCP yoti sikuwina sichifukwa kuti ine ndayankhula MCP yo sikuwina ifoti inuyo amalawi mwapanga chisankho chosayipasa so vote yanu pamene mumandipasa ine mphamvu nina kuti MCP sikuwina chisankho chikubwerache koma ndikuthokozeni kwambiri ta Malawi munapanga chisankho chabwino pofika lero tasani masiku 52 amene tikupita kukaponya vote yathu musasinthe maganizo anu okavotera chipani cha Democratic Progressive Party okavotera Professor Arthur Peter Mutharika ndi Mai Jane Asa ngati Vice President amene akuyamba kugwira ntchito yake yolamulira dziko lino mothandizana ndi APM pa 17 September lapano. Mawu amene amene mafale ndikupatseni ndikutsindikizeni kuti amalawi ambiri andilowera ku inbox kuti ndiyankhule chimene ndikufuna kuyankhula lero ku mtundu wa amalawi nchonena kuti amalawi tisamayiwale kuti president wina aliyense wa chipani amapasidwa mphamvu kusankha running mate wake pa iye yekha osati dziko kumuza osati chipani kumuza osati activist kumuza osati wampingo kumuza osati wina wake wachimwenye kumuza osati khumucha wina wake wansindama zake kumuza kapena kumvera ma advice azungu kunja ayi. That's the only secret that many president wina aliyense wa chipani amakhala nayo. So if anthu wambafe tikulowa nkati kwambiri tikulowerera zinthu zoti no sitikuyenera tilibe mandate, we don't have power to command the excellence, the president, any president of the party kuti sankhani wakuti chifukwa chakuti sankhani wakuti chifukwa chakuti ndi akasankha mosemphana ndi iweyo ndi uyambe kutukwana uyambe kulalata uyambe kukumba. No, ndikunena izi kwa wina aliyense kaya ndiwe wachipani kaya ndiwe activist kaya ndiwe wakumpingo kaya ndiwe wakubanja kwa munthuyo zimenezo muyambe kuzidziwa kuti simbali yanu. Tikamasankha president wa chipani chathu timakhaso tikumpasa mphamvu zina muchipanicho komanso mukumpasa iye ufulu. Tisamuphere ufulu chifukwa ife ndi ufulu. Iyeso ndi munthu tinamukonda tinamukhulupirira tinampasa mphamvu akhalenso ndi ufulu. So ufulu wake tisamulande chifukwa ife ndi maganizo opitirira iyeyo kapena ndi maganizo oti anthu ambiri amatiyamikira amatimvetsa. Nguli ikalilitsa ndimalize kapena ndisamalize. Nguli ikalilitsa imatani akulakwaleka mwambo nina kuti ng'oma yolilitsa imatani sikhalira osweka kapena ophulika. Ndiye anthu akamatichemerera mumatha timafuna tipange beyond tipyole pamene pachapa ndiye timalakwitsa ndiye timagwa nazo. Anthu amene amatiyamikira omwe aja amatembenuka kwamba kutinyoza kuti this is nonsense and foolish words. Anthu akedo amakhala omwe aja amakhala omwe aja the same people. Mwandimvesa amalawi ndiye tiye tizikhala ndi malire pamene tikugwira ntchito zathu.
It's a demand from the majority. Kuti lero ndiyankhule, lero sindimafuna ndiyankhule, ndimafuna ndipume. Koma ndalephera kukhala chete chifukwa cha inuyo Amalawi, chifukwa ndimalemekeza ufulu wanu, ndimakumvera kuti ndikuyankhulireni. Ndipo anthu enanso kupatula ineyo ayankhulanso nawo mu maganizo. Ena kuti sitinawamve patayankhula, koma ayankhula akuluakulu mukuonjeza. There is no way kuti Professor Arthur Peter Mutharika wasankha vice wake kapena running mate ife tiyambe kunyoza, tiyambe kumunena bwanji sunasankhe wakuti, bwanji inuyo simunasankhe kuti muzikhala naye. Bwanji inuyo simunasankhe. Ndithokoze kwambiri kuti no enanso ndi mapresident amabungwe, mapresident ka anthu otani ka olumala, inunso mukhoza kusankha kuti mukhale ndi vice wanu amene asiyidwa ndi APM, amene kuti asankheni inuyo ngati president so wa anthu kaya otani kaya. Tasankheni amene wasiya APM yo, wasiyiratu inuyo. Tinunso mukhale ndi vice. Tizimva mukamati ndino president, zizimveka kuti muli ndi vice wanu amene yoyo. Mumamfunayo amene sana musankhe APM yo. Mwina zitatero zikhoza kumveka mwa njira ina yake. Chifukwa iwe okhala president ukunyoza so president nzako amene iye ndi president wa chipani wa anthu amene anthu ako imwe yembekezera ndiye wasankha amene iyeyo wadziwa. Ndiyankhule izi Amalawi kuti mundimvetse kwambiri. Professor Arthur Peter Mutharika sanasankhepo munthu amene analibe impact ku chipani kapena ku dziko. Chiyambireni mawu awa ndifuna ndiyankhulenso kobwereza. Professor Arthur Peter Mutharika sanasankhepo munthu amene samapereka impact ku chipani kapenanso ku dziko. You remember nthawi amasankha Saulos Chilima, palibe amene amadziwa kuti Chilima ali kuti, Chilima ndi ndani. The only few people amene amamudziwa Chilima mwina chifukwa choti anagwira ntchito, koma the rest sitimadziwa kuti who is Chilima, where is he coming from. Mwandimveseti? Anthu tinayankhula angotola atola agent atola salesman ku nthamija ka inali Airtel ka inali Zen, I don't know. Tinayankhula koma 2-3 days and tunambona Chilima ni mamuna tere tomwe ife anthufe tinamona koma ndi watola joka tinamba kuyankhula mawu oti watola joka. Zapita zimezi anamutola Chimulirenji sukulu nje kupita ku Mozambique Chimulirenji kayankhula chizungu chochoka koma muwani iye amene analamulira adadi ndi Chimulirenji. Chimulirenji anaonesa umunthu, anthu anamba kumukonda Chimulirenji, anamba kutchuka azozi chifukwa 1 anali ofikirika, 2 amamvesera, 3 amakonda Amalawi. Amene anali pa dipiti wa Chimulirenji nthawi ijayi amasangalala, amadya bwino, amapeza zabwino, anthu anamba kumukonda. Zonse zija ndi adadi. Fine. Anasankha 2020 anasankha atupere munuzi, zinangovuta kuti sizinaende. Koma mwina apo anthu bweza tu kamba sonkhani ina. Lero wasankha mai Jane Asa. Tisayankhule za Chipongwe. Do you know Jane Asa? Despite kuti Jane Asa muchaka chisangu cha 2019 kunali Tipex, mufufuze mumbiri ya Tipex, amene ankapanga Tipex anali azungu, kuti Tipex ndola kwika. Pamapa ngati pala kwika kukonzesera zinthu kukonzera through Tipex ndizola kwika. Ndiye mumvezi chisankho cha 2020 anaendesa ndi Kachali, Tipex yo kunalibe. Koma mufufuze mupeza kuti mafika zamene anapeza Professor Arthur Peter Mutharika mu chaka cha 2019 nthawi ya Tipex ija ndi amene so anapeza so APM ndi atupere muzi mu 2020. Zikusiyana pati pakati panali Tipex ndipo panda Tipex zinasiyana bwanji? Musaona kuti ndi chimodzimodzi. So ndinene izi kuti
mayi Jane Ansa sanalakwise china chilichonse, anayima pa chilungamo. Mayi Jane Ansa sakonda ziphuphu. Ndakamba kale kuti ine mayi Jane Ansa ndinacheza nawo, ndimacheza nawo. Mbiri yawo ndimayidziwa, mwina kuposa nanu, mwina simadziwa kwenikweni. Munthu ukayandikana naye umamudziwa kuti munthu nduyuyu. Mayi Jane Ansa sanabere chisankho cha 2019. Mayi Jane Ansa alibe mbiri iliyonse ya ziphuphu. Mayi Jane Ansa uja olamene jayi kungomusunga kuti tikufuna ukhale director of ACB. Mona zimene zingachitike mudziko muno zodabwisa kopsa. Mayi Jane Ansa ni mayi oyima pa chilungamo, ni mayi opemphera, mayi oopa, mayi amene sakonda ziphuphu, mayi amene sanyengerera. Cholakwika amachidzudzula pompo, sadikati ndidikire mawa kamene ndibise ndisamuuze mawa ndipangisa ndesi Jane Ansa amene. So Amalawi ndifuna ndikulimbikitseni kuti kusankha kwa Profesa Arthur Mutharika pomasankha Jane Ansa wayang'anira bwino kopsa ndipo watikonda ife Amalawi. Tiyeni tigwire ntchito mayi Jane Ansa, tiyeni timpange support APM, tiyeni tipange support DPP, tichoka mu mavuto amene tili nawo kupanga moyo posachita pompa. Mawanga wa Malawi mwakhulupirire, sinimayankhula ine chinthu ndikusachitika ever since kwa amene amandidziwa ineyo. Uthenga ukupita kwa inu Amalawi, ochepa ngati umenewu mugwiritse ntchito. APM mofaya, APM Mulungu akusamalireni, APM Mulungu akutetezereni. Ndi mayi Jane Ansa. Mayi Jane Ansa musaope, gwirani ntchito, tumikirani Malawi amene samakukondani akukuyamba kukondani chifukwa cha ntchito zanu zabwino. Musayang'ane mbali, musayang'ane mtundu, musayang'ane kuti awa anapanga chani. Ayi, imani ngati kholo, mukonde wina aliyense. Amene sanakukondeni mumukonde, amene simunkayenda naye muyende naye. Mumve ma advisor okhawo othandiza kumoyo wakuthupi ndi uzimu, kuti Mulungu ayimirani pamaso panu ngati mene anayimira, anayendera ndi Abrahamu, mene anayendera ndi Mose, mene anayendera ndi Yoshua. Inunso chimodzimodzi mayi Jane Ansa. May God give you long life.